Cyaremwe abaheberamwe. Uri nyambo borondore nyambo. Abakozi ba The Young Generation TV, turabaramukije aho muherereye hose. Reka twizere ko mumeze neza nk'uko natwe mubibona ni bon. Uyu munsi rero, nk'uko mubibona, nitereye mu makoti kubera ko twaduze ruguru mu ntara ya Muramvya, aho twabandanije kubereka ibibanza vy'amaratiro. Murazi ko The Young Generation TV turahari ku bwanyu kugira ngo ibibanza bimwe bimwe vyakahise ku Burundi bwacu tuze turabimenya, tumenye Abarundi bari babayeho gute muri kahise kabo. Rero ngira ngo muriko murabibona, ikibanza ndimo ntaco nzi nanje, ntaho nzi. Mbona hariho inzu y'abami, nivyo ndiko ndasoma, inzu ya Kiranga. Mw'ivyo vyose namenyemo Kiranga, kuko ndiko ndaraba umenga iyo histoire ndayizi, ku bayize barayizi. Rero tugira dushike ndani kugira ngo tubaze kimwe mu bintu byose biri ngaha. Ikintu cose kiri ngaha ndazi tugenda tukimenye, tumenya agaciro kaco, tumenya ingene gikora, kugira ngo urwaruka rukora kuri ubu rumenye basokuru bacu uko bari babayeho. Kameramani, twagiye turabe ivyo bibanza vy'amaratiro, bongere banadusigurire. Mu bisanzwe iyi ngoma mubona, iyi nzu mubona ngaha, niyo babikamwo ingoma, ingoma zibiri, Ruciteme na Murimiga. Mu bisanzwe amazina amazina ya Ruciteme na Murimiga, iyo akomoka ayo mazina na yari amazina y'inka z'umwami. Zari inka zibiri, Ruciteme na Murimiga, ntabwo yari amazina y'umuntu. Okay, Ruciteme ni? Ruciteme niyo nini, iyo ngibiriya biranditseko, urabona ko batabifatishije. Iyo nayo ni Murimigwa. Mu bisanzwe rero kuri Mwezi Gisabo, igihe intambara yari kiraba, bariko baramuhiga bagomba kumwica, ni kuvuga intambara imaze guhagarara, umwami yaciye ari abantu baba baramukoreye iciza mu mwanya wa mbere, asangana umutama yitwa Ntuzeye Bihome. Bihome. Nibo bamukoreye iciza, Nyabidaha na Bihome. Mu bisanzwe abo batama babiri nibo bamukoreye iciza. Umva, Bihome nande? Bariko baramuhiga umwami bagomba kumwica. Ni kuvuga rero mu batama babiri, umwami yaciye avuga ati: "Reka ndabe umuntu yoba yarankoreye iciza mw'abo bantu babiri." Asangana uwo mutama yitwa Nyabidaha. Umwami nawe ati: "Reka ndamugabire inka zanje zibiri." Aca mugabira za nka zibiri, arizo Ruciteme. Ruciteme. Ruciteme na Murimigo. Ni kuvuga wa mutama nawe aca avuga ati: "Nanje kugira Abarundi bazokwibuka igikorwa nakoze." Aca afata za nka zibiri umwami yamugabira, aca arazibaga, isato zazo aca azikoramwo ingoma, kandi aca azandikako ayo mazina ya za nka, arizo Ruciteme na Murimigo, kugira ngo bazokwibuke igikorwa yakoze. Ni kuvuga izi mugabo urabona ko ari iza kera. Mu bisanzwe urumva kera, urumva uwo mutama izo ngoma ntazigihari. Aho urumva baciye bashaka kuzerekana. Kandi uwo mutama aca araziha n'imiziro yuko ata mukobwa canke umugore azovuza ingoma, kiretse umugwi w'abantu bariko bariga ingoma, abaganwa, nibo gusa bari barekuwe kuvuza ingoma. Nico gituma n'uwo mubona ata mukobwa ashobora kuvuza Ashobora kuvuza ingoma. Ingoma. Kirazira. Kirya n'igipanka, turumva nk'ubu ushobora kumanika aho hanze kugira ngo nyene babone ibihakorerwa. Niyo rero ayo mazina yavuye. Nk'ibi biteretse ko nk'uko byubatse. Amazina vyoba bifise? Oya, ako ni nk'uruhimbi wobika k'ibintu nyene uba ushaka kubika. Dufate nk'agaseramuco, uvyumva urashobora guterekako ibintu. Nk'abatazi uruhimbi, uruhimbi ni iki? Uruhimbi nibaza nk'abantu bamwe bamwe bakoreye mu Kirundi baba basanzwe babizi. Urumva ni nk'akantu wubaka kameze nk'urusenge, mugo urumva ntikaba kari hejuru rwose, ushobora kubikako ibintu, gushingurako ibintu, kubera kera nta bubati bwari buhari. Bihome yakoreye umwami ku buryo ibyo biba? Bihome niwe Nyabidaha niwe wumva yari Bihome na Nyabidaha. Bidaha ntuze Bihome nawe ni umwe yinyegeza agaca yambara impuzu ziwe, bagaca bibaza ngo ni umwami. Nyabidaha nawe urumva niwe yamunyegeje bagomba kumwica. Urumva abatama babiri bakoze ibikorwa bitandukanye. Umva, umwe yaramunyegeje, uwundi yambaye Aramwitangira. Aramwitangiye. Tubandanye hano ni hanze. Iki kibanza rero kiri ngaha, ni kuvuga aha murabona yuko hameze nk'ahakasemo kubiri. Ni kuvuga ico gihe rero abantu baje ibwami bafise ico baje gusaba. Ni kuvuga uje ibwami kandi carazira yuko uza ataco uje wikoreye. Ni kuvuga rero iki kibanza aho bashikira bahitwa ku nama. Nk'umuntu yize Ikirundi bazi uca uvyibona, nimba bari ku nama uca ubibona mu Kirundi. Ni kuvuga rero abantu baje ibwami bafise ivyo baje gusaba bashikira muri iki kibanza hamubona, niho bitwa ku nama. Aha ni kuvuga niho barindirira kugira umwami ashobore kubakira. Kw'irembo aha twavuzwe, aha murabona yuko mu bisanzwe hari urugo ruru. Tukigera ngaha rero, ni kuvuga rero abasoda bo kuri Mwambutsa, uronse ko bitwa amasuka, bamwe bitwa amasuka, nibo baba bahagaze ngaha rero kugira ngo rero umwami ashobore kwakira bamwe bari ku nama. Ba basoda nibo baca baja kubaza umwami hariya ari mu nzu iwe. Iyi ni ingoro y'umwami aha tugeze. Kugira ngaha rero ku kibanza tugezemwo, turabona ukuntu hameze. Aha ni kuvuga bahitwa mu Murere. Mu Murere. Ni kuvuga umwami afise abana bato bataraja kubaka barara aha, niho barara, bahitwa mu Murere. Murere ni ukuvuga hamwe ucinjira mu muryango. Ucinjira ni ukuvuga cari nk'icumba cubibona, mugo urabona ukuntu ho haba hateguye, bahitwa mu Murere. Okay. Mu cumba c'umwami turashikayo. Ahantu hari iki kibanza tubona aha, abahitwa ikare hari nko muri sare. Urumva aho bahitwa muri Bahita sare. ikare. Kuvuga hari ntushobora kuvuga muri sare nimba ntibikunda, urumva ni kare. Ikare Cari ikibanza ni mu mu Kirundi bisanzwe ni nko muri saro, ubu tuvuga muri saro. Kuvuga ni icotero. Icotero. Aha ni kuvuga aha niho umwami yotera mu gihe baba bari bateramye, kandi turabona yuko hasa n'ahacanye. Ni kuvuga ico gihe rero barahacana ibintu bimota neza, ibintu bitwa isenga, imibavu, kugira ngo muri saro hagume hamota neza. Urumva nyene winjiye yari nka parufe y'ubu, uca uvyumva. Ibimoga neza. Ni kuvuga ziriya ntebe nazo uko ari zine, turabona yuko zitangana. Ugerageje kurabona ko zisumbana. Urabona ko zitangana. Kandi turabona uburyo zikozemwo yuko ata misumari zirimwo. Ni kuvuga ico gihe naho nyene zaba zikoze uko nyene, nta musumari waba urimwo. Ni ukuvuga iyi inye. Iyo turabona ko ari inkuru ari itangura. Niyo nkuru. Turabona ko zigenda zisumbasumbana, turaza kuvuga igikorwa zakora. Ni kuvuga irya turabona yuko ari nini, irya ni kuvuga yicarako umwami, iyigira kabiri ikicarako umwamikazi, iyagira gatatu ikicarako umushikirangoma wa mbere, yari nka minisitiri wa mbere, iyigira kane ikicarako umushikirangoma wa kabiri. None iyo y'umwami? Iya mbere yicarako umwami, iya kabiri umwamikazi, iya gatatu umushikirangoma wa mbere, iya kane umushikirangoma wa kabiri. Kandi turabona yuko ivyo biri ngaho ari vyo bakina: igitari, urubugu, turabona n'inanga. Kandi ni kuvuga ico gihe umwami ateramye bari ngaha muri saro bariko barakina, dufate nk'urubugu, ico gihe carazira ko umwami kumutsinda muriko murakina, baca bakwica. Nibi tubona. Bishitse naho Oya, ugasanga oya, watsinze. Ntivyoshika, urumva ivyo ntivyoba, baca wabupfuye. Ko n'ubu uriko urakina na perezida ndibaza ntiwamusinda. Urumva ko ari ibintu vyamyeho. Wewe wumva none wumva wari wamutsinda gute? We nibaza ko atawe udatinya gupfa ubonye ugira ushikane ko Tugume tuba tuvugirize rero, ntawe uzi kuvuza abandi. Ndibaza ngo nawe nkawe waba utazi kuvuza igitari, ivyo ni ivy'abahungu nibo bazi kubivuza. Uricaye ku nzu y'umwami. Yo, bicaye ku ntebe. Baricara nta na kimwe. Hama turashobora kuraba ngaha naho ibikurikira. Mu bisanzwe tubanza gusigura bihere. Aha naho turabona aha uru n'uruhimbi. Mu bisanzwe kari nk'akabati ka kera. Nk'urwo ruhimbi Rwari uruhimbi. Mu bisanzwe uruhimbi kari nk'akabati, urumva bashingurako ibintu vy'ibikoresho. Ngaha turabibona ibikoresho bimwe bimwe bakoresha bashingurako. Nk'aha turabona ko ari urwato, vyari nk'ibikombe vya kera bakoresha mu kunyweramwo amazi. Turabona yuko ubwato nibwo bakoresha mu kunyweramwo amazi cyangwa ugomba kudaha amazi. Inkoko nazo turazi yuko bashiramwo nk'umutsima kugira ugume ushushe, ivyo ntawe utabizi. Ibisimbo navyo ni kuvuga urumva nk'ibiraya, barashinguramo nk'ibiraya, ubwishaza, ibintu nk'ivyo. Imikuza nayo turabona barashobora kunyweramwo inzoga, impeke, vyumva navyo vyari vyakunze, baranyweramwo amata. Ibisabo navyo turazi yuko babikoresha mu guterera amata. Iyi nayo ni kuvuga ni mangu, yari nk'ipasi bakoresha mu gukubita impuzu z'igiti kugira zigume zigororotse. Nkacu ubona ko baguma bakubita kugira ngo zigume zigororotse. Iki naco tubona ko ari igiseke, naco nyene ico nico bashinguramwo ibintu. Irya nkono nawe urabona barashobora kubikamo nk'intu z'ibiraya vy'imbuto. Ibintu nk'ivyo nivyo bashinguramwo. Izi ni kuvuga nizo zama zirimwo inzoga, ni kuvuga nizo umwami yazimana abashitsi b'iteka baje bamugendera. Iriya ya mbere ni kuvuga iryajamwo ya nzoga bitwa inzoga y'inturire. Inzoga y'inturire. Inzoga y'inturire ni kuvuga yaba ari inzoga ikaze itavanze. Turabona nk'isongo dufata uyiganye ya mbere, ugaca ushira mu ntuze mu co uyitazemwo, uca ubibona, urumva yaba itavanze ata mazi arimwo. Iriya yo hirya naho ni kuvuga bayishiramwo amata bamaze iminsi bariko barakama, yaba ari amata yabaye urubu yafatanye, ucayabona. Harya bataraterera baba bari. Ni kuvuga yaba yamatanye, urumva bamaze nk'indwi bariko barakama, amata yaba yafatanye. Ni kuvuga abasoda b'umwami bavuye ku rugamba niyo baca abana. Ntibarinda kuyaterera. Oya, baguma bakama basukako, urumva yaba yafatanye yabaye urubu. Izi nazo zisigaye dufate baca bashiramwo inzoga z'uburo, amasaka, urumva zitandukanye. Muga ziriya zibiri murumva yuko Zari zifise igikorwa cazo. Cazo zidasa. Tugeze ahantu bitwa mu mateka. Mu mateka ikibanza tukigera ngaha. Aha rero ni kuvuga imbere y'uko umwami aja kuryama, mugo umwami ntibavuga ko ngo mu mbere yabanza kumuherekeza akamushikana ngaha, mugabo ntiyaharenga, aca bavuga yuko agomba gutembagaza igihugu. Yaramushikana ngaha, ni kuvuga hariho amajambo bavuga hagati yabo, muga ryari ibanga ryabo, ni kuvuga abasigaye muri saro bumva ivyo bariko baravuga. Abashobora bagashikana ngaha. Bagashikana ngaha bakicara. Ni kuvuga umwami Bakayaga. yaramubarira, urumva ryari nk'ibanga, yamubwira ukuntu azokwitwara mu gihe umwami atazoba akiriho. Uca uvyumva ko ryaba ari ibanga, bari muri saro ntibumve ivyo bariko baravuga, bagaca basubira inyuma rero. Bose bakagenda basubiranye inyuma. Baca basubira inyuma. Ituro rya kabiri rero ni kuvuga umwami aje no kuva kuryama niho yacaza. Aha turabona yuko ari ku kigwa aho umwami yaryama. Kuvuga ati iri turabona yuko ryari icumu ry'umwami. Mu gihe rero hageze yuko umwe yibaka uwundi yibikira, kuvuga haba hari umuntu w'umugabo akomeye w'inguvu, uwo muntu bamwitwa gisiga c'inkoma. Mu bisanzwe nk'abantu bize ikirundi, pana iyi système y'ubu, ukivuga baca babitahura, wize kiya kirundi uca uvyumva. Ece ndavyumva. Ni kuvuga uwo mugabo rero yitwa gisiga c'inkoma. Uwo mugabo rero ni kuvuga akazi kiwe, ni kuvuga mu gihe umwami aje kuryama niwe yubika inda hasi, umwami agaca amuhonyorako, agaca yurira hejuru ku gitanda. Aha agasimbo nako tubona aka kama karimwo urudede, ni kuvuga rero mu gihe umwe agomba kwiba kundi agomba kwibikira, umwamikazi yaca abwira inshoreke ziwe ati kura urudede ngaha, inshoreke igaca irumukurirayo, igaca imukurirayo n'amavuta. Kuvuga rwa rudede umwamikazi agaca agwambara mu nda. Umwami rero nigo yakorako, karukorako imbere yuko baryama. Hama rero bagaca bura ku gitanda bakaryama. Umwami rero ni kuvuga atanguye amabanga, bavuga yuko umwami atanguye uruhige. Umwami ntibavuga yuko yabira, bavuga Uruhigi. bavuga ko ari uruhigi. Mu gihe rero ni kuvuga umwami atanguye rwa ruhigi, hariya munsi y'igitanda haba hari abantu bamwe bitwa imihimbire. Imihimbi bamwe twiga mw'ishure. Mw'ishure. Bakoma amashyi bagira. Uci ivyibuka. Ivyo baravyigishije mw'ishure. Ni kuvuga rero umwami atanga uruhigi, bamwe bari munsi nibo baca baguma basatiriza bakoma amashi gushika aho umwami azohereza. Bamwe nabo bari muri sara, abandi bavuza ibitari, abandi bavuza ikembe baryohewe. Gushika yaho bumvise sinye, bamwe bariko barakoma amashi bahagaritse. Bahagaritse n'abari baca Baca bahagarika. Urumva igihe cyose umwami agomba akora ico gikorwa, bategerezwa kwamaho umwanya wose. Bategerezwa kwama, urumva caba ari co gikorwa cabo, kandi bavuga ibwami karibo bari bafise ibanga rikomeye, kuko carazira yuko uvuga ico waraye wumvise. Carazira. Wumva ubivuze. Basohoka bukeye none iyo mihimbiri. Bazi kera ikintu cyose ukoze yuko ari uko ni ngangurizo zose baca bakura. Wumva wewe waragumye ibanga, ntiwavuga ivyo waraye wumvise. Kandi baravuga yuko hari igihe bukeye umwami yabagabira, urumva yaryohewe akabagabira inka. Nabo bita imihimbiri, nk'ibituzi vy'imiryango. Hariyo imiryango babatoramwo. Iyo miryango ni nk'iyi? Hariho imiryango ikomeye cyane, imiryango y'abahanzi. Imiryango nk'iyo niyo babatoramwo, bari bafise umuryango babatoramwo. Abahanzi nta wundi, ni abahanzi gusa? Nabo gusa nibuka. Mugo urumva waba ari umuryango utonye, ntibapfa imiryango batoyemo. Kandi urazi ko baba barabakonye nk'abitwa inkone z'umwayo, nawe ukomeye urumva kuko bitoba. Nawe ukomeye wumva vyobaho Barabakona. Barabakona. Ukomeye nawe urumva yuko bitoba. Ukomeye urumva bari guhava bahagurukira ku mwamikazi w'abandi bifise imiryango ibiri yonyene. Ico rero ncitonderwa. Izi hano izindi zo zihari? Izindi zaba zihari zaba zifise umuryango umwe wonyene winjiriramwo, kandi no mu gusohoka niwo winjiriramwo. Muga ngaha turabona ko inzu y'umwami ifise imiryango ibiri. Kandi ikindi naco ni kuvuga nk'uku umwami tuje tumugendera, umuryango wo hagati nta wundi muntu yawucamwo atari umwami n'umwamikazi. Ni kuvuga uwundi muntu awuciyemwo baba biteguye, naho nyene urumva vyaba birangiye. Uyu usohoka. None nko mu gihe nk'umwami canke umwamikazi aje kuramutswa n'umuryango wiwe, ko twumvise ko umwami yabakirira hariya kw'irembo, uwuje afise ikibazo ashaka kumubaza, ntawaza kumugendera, nko uvuga ati ndagiye kuramutsa mwene wacu n'umwamikazi ibwami, yaca ashikira hehe nawe? Yabakirira ngaha nyene. Mugana abo nyene carazira ko baca, ryari itegeko. Urumva bavuze ati haca umwami n'umwamikazi, ni ivyo nyene. Naho mwaba muvukana, ntavyo kuvuga ngo je ndahaca. Ni kuvuga nk'uku nimba yakwakiriye mw'iki kibanza, kugira ushobore gushika hariya hanze, urabona baca hariya, apana vyo kuvuga ngo uriko uraca ngaha. Bama biteguye baca bakwica, carazira. Ayo nta nakimwe igabiro. Ikigega basi. Ikigega bimburiramwo. Hariya naho nyene hari urugo, ni kuvuga aho umwami yogera. Toilette nayo turabizi, umwami nta toilette yari afise, ntayihari. Nta toilette yari afise? Oya. Kubera? Yaja yama yari afise ahantu kuri nature hameze neza, ni kuvuga niho umwami yaje. Haba hari umuntu afise igikorwa ajejwe kumutegura, ni kuvuga yaca akura nimba agaca amenya iyo ajanye wenyene. Nico gituma bavuga yuko yari intwari y'igikoroni. Urumva wewe warakura nimba wajana hehe, ivyo warimenya. Mbwa aya yandi mazu baba bari kumwe yoyo yaba afise ubuzu bwa sugumwe? Oya, yari afise ubuzu bwa sugumwe bwari buhari, mugo urumva yari umwami wenyene. Wenyene niwe yara Umwami wenyene. Ibintu birakomeye kabisa. Y'abakevyi. Abakevyi ni kuvuga bari nk'ababoyi b'ibwami. Kandi abakevyi ni kuvuga mu bisanzwe cari nk'igihano bari bafise ibwami. Abakevyi rero ingorane bagize, abakevyi ni kuvuga ico gihe habaye umuntu yaraje gusaba ijambo ibwami. Uwo muntu rero ni nk'uko urumva woca urungikana inzoga abantu, ba bantu barikoreye imibindi y'inzoga baragenda. Ni kuvuga bashyitse imbere baca basanga ahantu abungere baragiye. Urazi yuko abungere bamwe ari abantu batagira indero. Abungere rero baca babwira ba bantu ati woshobora kudusomya kuri izo nzoga? Ba bantu nabo ati oya, ntidushobora kugusomya inzoga, ziraba ibwami. Ni kuvuga rero ubwo nyene bakivuga uko, bashyitse imbere za nzoga baca barinaga, zica zirameneka. Baca basubira kwa wa muntu yabatumye: za nzoga ziramenetse. Ati kandi nabungere baduteye umukoshi. Wa muntu acaja ibwami kwitwara, ati je wumva, ati je nari nje gusaba ijambo iwawe, ndungikana inzoga abantu. Ati none hariho abungere babateye imikoshi, za nzoga zica zirameneka. Umwami ati genda munzanire abo bantu b'intagondwa, ndaba baribo. Baca baragenda kubazana. Babazanye ati ni mwebwe mutera umukoshi, mutuma abantu bari bikoreye inzoga zimeneka. Umwami rero aca ababwira ati guhera ubu mugiye kuronka igihano. Ati kubera ubu mugiye kuguma ngaha, igikorwa cyanyu muzokora ibintu vyo mu gikoni. Ati kandi nta muntu muri mwebwe yemerewe kurongora, muzorinda mupfa mutarongoye. Mutarongoye. Kica kiba nk'igihano rero baronse ibwami. Tuca tubona rero ngaha yuko berekanye ibikorwa bakora, urabona yuko nk'urusi, urabona yuko basya, isekura naho urabona yuko basekura, nivyo bikorwa rero bakora. Aha naho urabona yuko ari aho bacana iziko, urabona ko ari urusenge. Urusenge. Urabona ko turabona yuko ari nk'agasirama bashirako nk'ibintu vy'ivyombo bakoresha, hariya niyo baca barara. Kurya bita Yitaho umugabo we, akamutegura ibiribwa. Muri ico gihe rôle y'umwamikazi ntiyashobora kuza nawe nkaha akavuga ati: "Reka umugabo wanje uno munsi akeneye kurya iki, umwami, reka ndakimutegurira." Inshoreke niko kazi zakora. Inshoreke z'umwamikazi. Umwamikazi urumva arabwira inshoreke ati: "Uno munsi ntegura ibi," gaca babitegura, kandi ico gihe ntiwabiryako. Oya, ntiwabiryako, barabitegura ko ariko kazi kabo bakora, kuko twumvise na hariya yuko ari bo rurya rudeda aribo baje kurumukuriraho, kandi nibo banaraba yuko umwamikazi yasinziriye, bakamusiga, bakaraba yuko isize neza, ariko kazi kabo. None umwami nk'abo bakora nk'inshoreke ku mwami nta bari bahari? Oya, urumva abo ntibari gukora ku mwamikazi no ku mwami ivyo kunda. Akenshi ntiwashobora gusanga nk'umwami yipfuje nk'inshoreke y'umwamikazi wiwe? Mu nshoreke umwami ntazoyipfuza, barya ntiyashobora kubajamwo. Ni kuvuga umwami, ni kuvuga twarumvise yuko yaja nko hanze yagushimiye nk'umukobwa, yabonye ko ari mwiza, niwe yaca atwara naho mu nshoreke. Ibwami nyene? Oya, yaca amwubakira ahandi, gaca amwubakira k'inzu. Twarumvise yuko yaca amwubakira, kandi atawundi mugabo yasubira ku murongo arinda apfa atarongowe, agaca aguma mw'iyo nzu nyene. N'umugore we yamushimye agenda amujanye, gaca agenda akamwubakira inzu, agaca amugabira n'inzu, akaguma ngaho. Inzu nayo turabona yuko ari iya Kiranga. Kiranga yari, turabona yuko inzu yari iya Kiranga. Aha niho Kiranga yakorera, kandi iyo nzu niyo yaca abamwo. Turabona ibikoresho yakoresha. Mbega nyene Kiranga yari ko umuntu bavuze ngo kwanza. Ko bavuze ngo inzu ngo nuko boba barihenze bakandika inzu ngo ntiyo irya y'umwami niyo bita ingoro gusa. Ingoro twicitonderwa umwami. Twavuze yuko ibintu by'umwami ari icitonderwa. Urabona aha nta na kimwe banditse inzu, muga hariya turazi ko ari ingoro. None twinze ingoro y'umwami, warigeze ubona ngo inzu y'umwami? Kiranga kwanza yari umuntu ki ku basanzwe bazi iryo zina mugabo batazi ico yari? Kiranga mu bisanzwe yari umuntu asanzwe, ni kuvuga kandi Kiranga mu gihe ico gihe apfuye, umuntu amusubira yava mu muryango we wonyene, nta wundi muntu avuye ahandi yaza kumusubirira. Yakora iki bwami? Umupfumu w'ibwami mu bisanzwe, kandi turazi yuko kera abantu bamugereranya nk'Imana, niwe bizera cyane. Kuvuga umuntu kugira abe Kiranga byatanguye bimeze gute? Tubwire byoba byavuye he? Kiranga mu bisanzwe ni nk'umuntu yari umupfumu, yari dufate nk'umuganga w'ibwami, niwe bazana. Urumva mugo urumva yari umupfumu w'umwami, kubera umwami agwaye baramuzana kwa Kiranga, akaba ari wamuvura. Ha, mu rubyaro rwiwe uko bagenda bakurikirana, nimba nka Kiranga Yarongora, umva yorongora ibwami ntivyokunda, yaba ngaha nyene. Umva yarongora gute? Umva yari kurongora ibwami? Akarorero, dufate apfuye. Apfuye bazana umuntu wo mw'uwo muryango wiwe nyene, nkufate nkawe nka mwene wabo, niwe baca bazana akamusubirira. Igihe basanze mwene umuryango wose wararongoye, naho byaca bigenda? Urumva bararongoye, baramuzana agata umuryango akaza waraza, ryaba ari itegeko. Urumva aha rero turabona ibikoresho ngaha Kiranga yakoresha. Iyi ni kuvuga bayitwa inkono y'intebo, intebe ishushe. Iyi? Tuba twumva ngo urakikorera intebe ishushe, ya nteba niyo, ni iyi kwanza iyo hagati. Iyo hagati ni? Bayitwa inteba kubera hano munsi ukuntu imeze ntushobora kuyikora, nico gituma bayitwa inteba. Zo nazo ni inyagara Kiranga yakoresha mu kuragwa ariko araragurira abantu. Umwe usanga baguma bagira ngo Iyo nayo ni inkono ya bigomba. Ibigombo ucibona yuko ari ibi. Bigomba no kuvuga ibi. Ibigombo ucibona yuko ari ivyo vyo mu mbavu, niyo yashiramwo imiti yakoresha mu kuragura. Irya yo hirya nayo bayitwa minwe ibiri. Irya nkono nayo ni kuvuga akazi kayo, iyo nkono ni kuvuga yami Ifise iminwe ibiri. Ni kuvuga rero iyo nkono yama irimwo inzoka. Inzoka. Ni kuvuga rero mu gihe umwami agomba gufata urugendo, iyo nzoka mu gihe igumyeyo ntiduge na gatoya, Kiranga yaca abwira umwami ati: "Guma ngaha, ntugende mu nzira, hameze nabi." Umva haba hari nk'abasi hadateguye neza. Mu gihe nayo ivuye ikaduza umutwe, Kiranga yaca abwira umwami ati: "Genda, nta na kimwe, mu nzira hameze neza." Urumva yuko cari nk'ikirezi c'umwami. None iyo nzoka yaba ariyo batoye yari ariyo yose canke hariho? Oya, ivyo vy'inzoka ntaco wabivugako. Ntawuzi iyo bazikura, ntiwobaza ati bayifata gute nk'ivyo, urumva ntawo bimenya. Yari sokre ya Kiranga, urumva nk'ivyo ntawo bimenya ibintu. Intebe yicarako Yari iyo nyene. Nta zina bayita. Oya, bavuga ko ari intebe nyene. N'ibyo navyo twumva ngo ni ibishegu vya Kiranga mu bize histoire, nabo twobavuga ko iki bari bahari. None kuvuga nibo baza ngaha. Nibo Baraza ngaha, urumva vyari ibishegu vya Kiranga. Baraza kwa Kiranga. Kandi n'abanyagihugu urazi barabandwa nabo nyene bafatanyije n'ivyo bishegu vya Kiranga. Nk'ubu bajije. Ni kuvuga ahantu hose umwami yabaye ategerezwa kuhatera igiti cerekana yuko yahabaye, cyo gituma bacitwa ikigabiro. Kandi urabona yuko atari igiti kimwe, ugaragaje kuraba harimwo ubwoko butatu bw'ibiti, gerageza murabe neza. Hari ubwoko Harimwo ubwoko butatu bw'ibiti. Igiti ca mbere. Muga harimwo vyaje vyitera nko mu bisanzwe hateye ikivumuvumu. Ikivumuvumu ngiki, ico naco ni sederera, ico ca John. Sederera ico ubona ca John niko citwa, iyo ni sederera. Hariho n'akandi gatoya kari hejuru kataboneka gafise utubabi duto duto. Baca bakita Agati kitwa mikari. Mikari. Gafise utubabi duto duto ntikaboneka, ugerageje kukaraba kari hariya. Hama iki? Iki ni iki nyene, ni iki kivumuvumu. Nico kivumuvumu kica Ibintu vyo vyaje ari vyumva ni nk'ingurukizi vyaje vyiteramo. None umwami yari afise ni nk'uko uvuga ati yateye ico giti kimwe conyene, canke yari afise ubwo bwoko butatu bw'ibiti ashobora Oya. kuhatera? Yateye kimwe, twumvise yuko ivyo bindi vyaje vyiteramwo ari ingurukizi. Cerekana biriya vyose urabona ko ari ibigabiro. Ubibona biriya byose none ko hariya hose hari ibwami, kubera kurya kuntu twavuze yuko abantu bazi ibwami baje gushengerera. Ni kuvuga baba ari benshi, bavuga yuko bashobora kuva hariya hose batonze umurongo. Aho mugabo bashatse kwerekana nyene symbole berekana ukuntu vyari, ahandi ho baratonda umurongo bavuye ngo nkariya batonze umurongo. Biriya byose urabona ko ari ibigabiro, hari inyuma hose urabona yuko ko ari ibiti biteye. Biriya byose urabona nico, kandi urabona yuko batavyicira. Urabona yuko ntibashobora kuvyicira. Nka kiriya cinjiye mu nzu, urabona na kirya yuko batigeze bagira bacicira, bakiretse. Iyi bavuga 1980 combien, 86. Iki giti naco ngiri ca 1915. Mbaho kimaze imyaka myinshi. Iyo rya nzu niyo abazungu bari bamwubakiye ngazoze kubemwo, ariko ngaze ntiyaje kuyibamwo. Mwambutse irya ntiyaje kuyibamwo, nayo mva mwabonye hariya ko rimwe bari bamwubakiye. Abakunzi ba Dange Generation TV, mwumvise byinshi twagiye turaganira, byinshi badusiguriye ingoro y'umwami, baradusigurira inzu ya Ruciteme icyo yakora, inzu ya Kiranga icyo yakora, inzu y'abakevyi nabo nyene ngira ngo mwabumvise. Turahari ku bwanyu rero, kandi nanjye murabona birangiye nambaye impuzu z'ibiti. Nkaba za gutahukana n'impuzu z'ibiti ku batari bazizi, kuko twumva ngo basokuru bambara impuzu z'ibiti ntitumenye ibyo ari byo. Mugabo ngira ngo ubu muriko murabibona mu ntara ya Muramvya nishikiye kugira ngo ndabibereke byose, ndabereke nuko bimeze. Twongera tubibutsa ni tubahe ikaze abantu bose batarashika muri iki kibanza. Ni ikibanza ciza cane, ikibanza kikubwira kahise k'Uburundi. Bariko baragusigurira, urumva yuko bitari vyoroshe aho twagiye turumva byinshi bitandukanye badusiguriye. Rero ni byiza ko urwaruka ruriko rurakura ubu rumenya kahise k'Uburundi bwacu. N'abari inyuma y'Uburundi baze bamenye ati tugiye mu Burundi turafise ikibanza tuzotembereramo batubwire kahise k'Uburundi. Twebwe twabiberetse, mugabo no kwishikiraho ngo kwigira ubirabe navyo ni ivy'agaciro. Reka tubasabe kugumana natwe mukora ama subscribe kugira ngo ikintu cyose gishitse kuri The Young Generation TV tuze kuba turi kumwe nawe namwe. Murakoze cyane, ciao ciao.